Bawi się dzień za dniem światłem wszechświata. Przychodząc w odwiedziny, delikatna, zjawia się w kwiecie i w wozie. Jesteś czymś więcej niż ta biała główka, która jak winogrono biorę codziennie w dłonie. Nie jesteś do nikogo podobna, od kiedy cię kocham. Pozwól, bym cię położył między wieńcami z żółtych kwiatów. Kto pisze twoje imię literami dymu wśród gwiazd południa? Pozwól, bym ci wspomniał, jaką byłaś wtedy, kiedy nie istniałaś jeszcze. Nagle wiatr wieje i puka do mojego zamkniętego okna. Niebo jest siecią wypełnioną mrocznymi rybami. Tutaj kończą się wszystkie wiatry, wszystkie. Rozbiera się deszcz, lecą uciekające ptaki. Wiatr, wiatr. Mogę walczyć tylko przeciw ludzkim siłom. Burza zgarnia ciemne liście i zrywa wszystkie łoże, które wieczorem przycumowano do nieba. Ty tu jesteś, no ty nie uciekasz. Będziesz odpowiadać aż na moje ostatnie wołanie. Zwiń się w kłębek przy mnie, jakbyś się lękała. Kiedyś jednak przebiegł tajemniczy cień przez twoje oczy. Teraz, także teraz, malutka, niesiesz mi wiciok siebie. I nawet piersi masz pachnące. Podczas kiedy wiatr smutny galopuje, zabijając motyle. Kocham cię i moja miłość gryzie twoje śliwkowe usta. Jakże ci musiało boleć twoje przyzwyczajenie do mnie. Do mojej duszy samotnej i dzikiej, do mojego imienia, które wszyscy odpędzają. Widzieliśmy tyle razy płonącą jutrzenkę całującą nasze oczy. I nad naszymi głowami zmierzchy rozwijające się w ruchome wachlarze. Moje słowa spływały na ciebie pieszczotą jak deszcz. Kochałem od dawna twoje ciało ze słonecznej masy perłowej. Myślę nawet, że jesteś władczynią wszechświata. Przeniosę ci z gór radosne kwiaty, plątowe, różowe, ciemne orzechy laskowe i dzikie kosie pocałunków. Chcę zrobić z tobą to, co wiosna robi z czereśniami.